Instagram, Facebook, WhatsApp, Snapchat, Viber, ces mots vous disent sûrement quelque chose. En effet, les iPads et les iPhones ont littéralement envahi notre quotidien. C'est une véritable révolution technologique. Mais qu'en est-il de nos écoles? Quel impact ces produits ont-ils sur nous? Est-ce qu'on peut imaginer un nouvel enseignement? Quel avenir nous réserve-t-il? C'est ce dont nous allons débattre aujourd'hui avec nos invités et Bastien. Bonjour Bastien. Hallo Fatma, vielen Dank für diese Einleitung. Um über dieses Thema zu debattieren, haben wir verschiedene Gäste um den Tisch, darunter Lehrer mit Anne Nobile und Cyril Catin, die Direktion mit Samuel Niederberger und Jean-Philippe Decrème und natürlich auch Schülerinnen und Schüler mit Antoine und Yves von der 4D2, Orella von der 4F1 und Alec von der 1B1. Hallo zusammen, ich hoffe es geht Ihnen allen gut und herzlich willkommen zu dieser Show. Donc bonjour à tous, 3 thèmes vont être débattus aujourd'hui. Tout d'abord, les smartphones dans les couloirs et dans les classes. Ensuite, l'enseignement, livre ou plutôt numérique, à vous de voir. Et enfin, demain, comment voyez-vous les choses avec cette nouvelle technologie de l'information? Pour ce premier thème, durant les cours, les élèves se jettent totalement sur leur Smartphone. Sie alle kennen das. Die Pauseglocke klingelt und als erster Reflex zieht jeder sein Telefon aus der Tasche und informiert sich über die neuesten News und das neueste Geschehen auf Facebook oder auf irgendeinen anderen Internetseiten. Alle sind mit dem Telefon beschäftigt und keiner ist offen für die Kommunikation. Ist somit das Telefon eher ein Kommunikationsstörer? Was würden Sie dazu sagen, Anton? Also meiner Meinung nach ist das Bild, das von Ihnen gezeigt wurde, übertrieben. Nicht jedes tut sich direkt auf sein Nadel stürzen. Und ich glaube, es ist eher ein Problem der Person selbst. Es gibt gewisse Personen halt, die wollen nicht miteinander kommunizieren, was ich schade finde. Und ja, es gibt andere, selbst wenn sie einen Nachteil hätten und also noch genügend News, die sie anschauen könnten, tun sie viel lieber mit den Kollegen reden und machen das später. Aber ich finde schon, dass in gewisser Weise ist das Nachteil ein gewisses Risiko, dass man halt sich selbst verschließt und nicht gegenüber anderen so offen ist. Zum Beispiel gibt es heute, hat man so eine Studie gemacht und heute nimmt das Natel eigentlich die Funktion eines Teddybärs ein. Als man ein kleines Kind war, hatte man Angst, irgendwo draußen hat man seinen Teddybär gehalten und so. Heute, wenn man zum Beispiel im Zug ist oder irgendwo und jemand schaut dich an, lächelt dich an und du hast plötzlich Angst, weil ich muss darauf reagieren, ich muss mit dieser Person kommunizieren. Dann nimmt man sofort seinen Nadel heraus und schaut es einfach an, so stark, als hätte man eine wichtige Nachricht. Das ist mehr eine Ausrede, einfach ein Ausweg, um nicht mit jemandem zu kommunizieren. Eine feige Art und Weise, aber eine, die heute viel praktiziert wird. Also deiner Meinung nach ist es etwas übertrieben, was hier geschildert wird und sollte ein bisschen relativiert werden, je nach Person und je nach Gebrauch des Nadels oder des Smartphones. Ja, schon. Aber es stimmt schon, dass manchmal ein gewisses Problem ist. Wenn man zum Beispiel mit einer Person kommuniziert und diese nimmt einen Nahtelefon und fängt darauf Sachen zu machen, man merkt, das sind Sachen ziemlich unnötig auf YouTube, irgendwelche Videos, wo irgendjemand etwas komplett Stupides macht. Das finde ich ein gewisser Mangel an Respekt und ich bin auch eine Person, die diese Person dann auch sagt. Und wie gesagt, wenn eine Person das immer weitermacht, irgendwann ist sie mir ziemlich komplett egal. Bon, peut-être que ici quelqu'un voudrait aussi s'exprimer sur ce que vient de dire Antoine, partage peut-être la même opinion. Voilà, si j'étais directrice de cette école, j'interdirais carrément le Natel, je laisserais déposer tous les téléphones portables à l'extérieur, parce que effectivement, je trouve que j'ai vu se dégrader vraiment la communication pendant les pauses. Je vois effectivement exactement la même chose. La plus grande partie des élèves consulter le Natel. Ils ne sont pas sortis de la classe et vous le savez bien, vous vous voyez vous-même aussi pas sortir de la classe et tout à coup il y a urgence. Il faut consulter ce Natel au lieu de prendre le temps effectivement de communiquer avec l'autre, avec un voisin. Je pense que le Natel finalement peut rapprocher des personnes qui sont loin, c'est un service qu'il peut rendre, mais maintenant il éloigne
ceux qui sont proches l'un des autres, et ça me semble grave. J'ai vu l'évolution se faire très très rapidement, et c'est ce que je trouve très très inquiétant. Dans le train, partout, c'est pas seulement à l'école, on parle maintenant de l'école, mais c'est partout qu'on voit les gens, ils ne peuvent plus ne rien faire. C'est automatiquement, on arrive au restaurant, on sort le Natel. Qu'est-ce qu'on voit au restaurant? Un couple qui, chacun, je l'ai vu, est sur son Natel, passe toute la soirée en train de pianoter sur le portable. Donc, finalement, on parle ici de l'école, mais pour moi, c'est une plaie sociale. Alors, je vais peut-être loin en disant ça, mais pour moi, c'est très inquiétant parce qu'on perd un atout propre à l'être humain qui est la communication directe avec les yeux, avec la gestuelle, avec toute l'énergie d'une personne, et aucune machine, à mon avis, ne remplacera cette capacité de communiquer. Donc, si je comprends bien, vous considérez le téléphone comme une menace pour les relations sociales? Absolument. D'accord. Est-ce que quelqu'un partage le même avis ou bien aimerait se prononcer? Oui, Antoine. Also ich teile diese Meinung, denn das Natel, wenn man mit einer Person kommuniziert, sieht diese Person auch deinen Ausdruck im Gesicht, die Mimik, sehr viele weitere Sachen. Und das Natel schneidet diese Dinge weg, sodass es auch problematisch sein kann, so Sachen halt richtig zu interpretieren. Wie meinte eine Person das? Meinte sie es ironisch oder ernst? Und ja, das finde ich etwas schade. Ich schlage gerade vor, dass wir zu unserem zweiten Thema rübergehen. Und zwar beschäftigen wir uns jetzt mit der Frage der Unterricht mit Büchern oder eher mit digitalen Geräten. Wäre es beispielsweise nicht einfacher, den Unterricht mittels vermehrtem Gebrauch von elektronischen Geräten zu vereinfachen? Antoine? Also ich bin kurz nach England gegangen, um mein Englisch zu verbessern, wenn gewisse Ferien bei IF, und dort brauchen sie viele so Medien wie Tablets und alles. Das Fazit, das ich schließe, ist eine gute Idee, aber am Ende ist es so, dass die meiste Zeit nicht wirklich funktioniert. Es gibt sehr viele Ablenkungen, die da drauf sind. Wenn man ein Buch hat, konzentriert man sich auf das Buch. Es könnte nicht plötzlich eine Nachricht von irgendjemandem kommen und alles. Und das ist halt ein Problem, dass man abgelenkt wird und so. Aber von der Idée her wäre es sehr gut, man hat sehr große Möglichkeiten, man kann auf dem Internet sehr vieles finden. C'est vrai, peut-être que quelqu'un d'autre voudrait s'exprimer là-dessus, parce que c'est vrai que c'est important, on peut quand même tout faire avec un téléphone. Oui, Alec? Alors, au niveau qu'on serait déconcentré sur sa tablette ou son Natel en lisant un livre par exemple, parce qu'il y a des messages qui arrivent, bah, je pense surtout si on utilise des appareils informatiques à l'école pour apprendre, bah, ça devrait être un appareil pour l'école et c'est une tablette pour l'école. Et il n'y a pas WhatsApp ou Facebook ou bien comme ça sur la tablette, il y a uniquement les livres qu'on doit utiliser. Et un autre avantage qu'on oublierait, qui n'a pas encore été mentionné, c'est qu'avec une tablette comme ça, on peut avoir 1000 livres sur une tablette. On ne doit pas toujours transporter des livres qui sont assez lourds à l'école. Donc toi, tu es pour un emploi sans limite de cette tablette? Oui, mais il faut encore du papier pour certaines choses, par exemple pour le dessin. Also ich finde, dass man die Bücher nicht unbedingt wegdenken kann. Man muss auch an ganz praktische Sachen denken. Zum Beispiel, wenn wir im Deutschunterricht eine Passage anstreichen wollen, das dann im Buch, das kann man auf gewissen Tablets kann man das auch schon machen. Nur muss man dann immer genau wissen, wo diese Stelle genau liegt. Und ich denke, den Wert von Büchern oder auch Zeitungen und Zeitschriften, den darf man nicht unterschätzen. Klar ist es aber, dass vielleicht in Zukunft dann auch vermehrt Tablets eingesetzt werden, einfach weil das auch sehr praktisch ist, je nachdem aber dann auch ein wenig teurer. Ja, es ist ja meistens auch so, dass viele Schülerinnen und Schüler mittels Gebrauch von Laptop oder allgemein mit Tablets schneller schreiben, Notizen nehmen im Unterricht. Die Lehrer werden dann auch fähig, ihre PowerPoints zu geben an den Schülern. Würde da, wenn wir jetzt diese Idee so annehmen, wie ich sie jetzt gerade geschildert habe, wäre dann noch ein Lehrer für die Schule nützlich? Oui, mais quelqu'un ne voit pas peut-être le danger qui poserait problème, c'est qu'avec cette nouvelle technologie, on peut devenir indépendant, on a l'accès au savoir très rapidement, on peut peut-être remplacer le professeur avec cette nouvelle technologie de l'information. Also ich bin eigentlich kein Lehrer und sollte mich eigentlich nicht gerade melden, da ich viel geredet habe, aber ich melde mich dennoch. Meiner Meinung nach, es gibt gewisse Sachen, die man aus der Distanz machen kann, aber
allein schon, wenn ein Lehrer in der Nähe ist und dir etwas erklärt und so, finde ich es viel persönlicher und finde ich, dass er sich viel besser in meine Situation hineinversetzen kann, als aus irgendeiner Distanz oder so. Auf YouTube gibt es tausende Tutorials zu alle möglichen Themen, die etwas erklären, auch zum Matheunterricht und so. Ich bin da nicht sehr gut. Und weitere Sachen. Aber ich würde nie sagen, dass Lehrer überflüssig sind. Es ist vielleicht praktisch das Internet um zu Hause, wenn der Lehrer halt nicht zu Hause da ist. Das würde mich wundern, wenn gewisse Schüler die Lehrer zu Hause sehen würden. Da ist es schon praktisch, um irgendwie noch einen weiteren Blickwinkel auf den Unterrichtsthema zu haben. Aber sonst finde ich, dass sie nicht überflüssig sind und so. D'accord. Et peut-être qu'un professeur voudrait se prononcer, Madame Nobili? Moi, je suis bien évidemment pour conserver le papier, les livres, la main pour écrire. Parce que je pense que ça fait partie de notre corps, de notre physique et que notre cerveau est aussi relié par ce geste avec lequel on va apprendre. Pour moi, la machine, c'est un bel outil et je ne suis pas contre toute cette évolution parce que sinon je passerais pour une ringarde, mais je ne le suis pas. Je sais utiliser modérément cette technologie. Je pense que le professeur in vivo est fondamental. Oui, Monsieur de Crème. Alors, moi je pense que les tablettes puis les smartphones sont finalement quand même des outils qui sont relativement neufs. On ne maîtrise pas encore tout ce qu'ils sont capables de faire. C'est des choses c'est vraiment des objets nouveaux. Et on n'a pas idée de tout l'impact que ça peut faire, comment on peut utiliser ces outils. Alors, ça fait qu'avec les smartphones, on découvre le fait qu'on peut communiquer, et puis c'est fantastique, et puis on passe du temps là-dessus. Et c'est comme un jouet neuf, hein, ça, je pense que c'est un peu ça, quoi. Et je pense qu'à terme, on finira bien par apprendre à utiliser de plus en plus correctement ces outils. Mais je pense qu'ils vont devenir, smartphones et tablettes, de plus en plus incontournables dans l'enseignement. On voit qu'il y a des tas de choses qui commencent à se faire. Le nombre de professeurs qui demandent dans leurs cours d'histoire, prenez vos smartphones et puis allez chercher sur Internet, sur Wikipédia et compagnie. C'est des choses qui arrivent de plus en plus souvent. Et puis c'est ultra pratique, c'est ultra génial de pouvoir utiliser ces outils-là. Mais on peut en faire encore d'autres choses. On peut encore aller plus loin, sûrement, mais on ne connaît pas encore tout ce qu'on peut faire. Alors, dire qu'il faudrait interdire ces outils en classe, moi je trouverais vraiment très très dommage parce qu'il y a vraiment beaucoup à faire. Il y a énormément de choses qui peuvent être faites et qui sont un plus, vraiment, je trouve, vraiment. On ne pourrait donc pas imaginer, peut-être une semaine, que les élèves n'utilisent donc pas leurs appareils. Si, on peut toujours le faire. On l'a bien fait pendant des centaines d'années avant, donc ça peut très bien fonctionner. Aujourd'hui, à l'heure actuelle, ce serait impossible. On est constamment dessus. Vous êtes d'accord? C'est vrai que... Da kann ich Ihnen gleich antworten, nein, das ist sehr gut möglich. Ein Beispiel von heute. Nein, eigentlich hat dieses Beispiel schon letzte Woche begonnen. Ich glaube, am Donnerstag wurde mir ein Nattel abgegeben. Konfisziert, ein konfisziertes Nattel, aber die Schülerin ist erst heute gekommen und hat mir dieses Nattel zurückgewollt. Ein modernes Nattel übrigens, eines, das ich auch gerne hätte. Aber also Sie sehen, es ist durchaus möglich, dass Schüler ohne Nattel leben, und zwar freiwillig. Ja, Herr Gatta. Gut, ich möchte nur noch schnell auf die Tablets zurückkommen. Auch da bin ich wieder ein bisschen geteilter Meinung. Es ist ein sehr gutes Werkzeug und hier liegt, glaube ich, die Betonung auf dem Wort Werkzeug. Und man kann jedes Werkzeug benutzen, aber wenn man es nie richtig gelernt hat, dann wird es wirklich schwer. Und das ist bei diesen Tablets eigentlich das Gleiche. Und die Gefahr, die für mich von diesen Tablets ausgeht, in erster Linie ist das Gefühl der Studenten oder auch eben der Benutzer, aber vor allem der Studenten, dass man immer und jederzeit das ganze Wissen mit sich trägt. Und dann hat man das Gefühl, ich muss das eigentlich nicht lernen, weil innerhalb von 15 Sekunden kann ich diese Information auf meinem Tablet suchen und wahrscheinlich auch finden. Und das ist die Gefahr. Und man läuft eben mit dieser Einstellung Gefahr, dass man keine Kommunikation mehr führen kann, ohne auf dieses Ding angewiesen zu sein. Und ich glaube, von diesem Punkt muss man sich entfernen können. Nicht von den Tablets, aber von diesem Gedanken und von diesem Glauben, man hat alles da drauf. Das ist, glaube ich, die Gefahr.
Moi, j'aimerais que Alec ne m'ait pas mal comprise. Je pense tout à fait que c'est formidable que donner l'accès à des personnes qui n'ont pas les moyens. Ces personnes-là ont un objectif très clair, elles savent ce qu'elles font, elles vont sur l'outil. Et je continue de dire que ça doit rester un bel outil, tout ça doit rester un bel outil sans nous envahir complètement. J'aimerais juste être comprise par rapport à ça. Mais je pense que ça va de toute façon toujours rester un outil et jamais devenir plus, parce que M. Niederberger a mentionné Siri, mais il ne faut pas oublier que Siri, ça a été créé par des humains. La pizzeria la plus proche, Siri, il ne la trouve pas par soi-même, c'est qu'un humain a une fois dit ou programmé Siri de manière à savoir qu'il y a une pizzeria à 800 mètres de sa position. Es tut aber dennoch die Kommunikation einschränken, denn weil irgendein Programmierer das programmiert hat, muss man selber nicht mehr nachfragen. Und das bleibt in gewisser Hinsicht etwas schade. Ab und zu es spart Zeit, aber man sollte halt wählen zwischen, wann will ich Zeit sparen und wann will ich mir einfach die Zeit nehmen und einfach zum Beispiel die durch irgendwie eine Pizzeria suchen. Plötzlich sieht man einen anderen Laden, der dann plötzlich genial ist oder lernt Leute kennen. Um das noch zu verdeutlichen, heutzutage müssen wir alle im Mathematikunterricht, sei das Integraldifferentialrechnung oder allgemein Graphen, zeichnen, berechnen können, obwohl wir das mit dem Taschenrechner machen können. Wieso eigentlich dieser Taschenrechner die Prüfungen machen, wenn das schon auf dem Taschenrechner gebraucht wird? Das ist genau das, was du ansprichst. Irgendein Mensch hat ja das programmiert, damit man eigentlich die Arbeit vereinfachen kann. Würden wir aber die ganze Zeit die Mathematikaufgaben mit dem Taschenrechner lösen, wer wüsste dann, wie das geht ohne Taschenrechner, von wo diese Ideologie kommt und von wo man diesen Graphen nicht so oder so berechnet. Also in gewisser Hinsicht, ja, wie das schon während der ganzen Sendung verdeutlicht wurde, muss man sich selber bremsen können und sagen, okay, wo ist jetzt mein Limit, wo muss ich bremsen, und ja, ich glaube, das teilen die meisten von uns mehr oder weniger. Ja, man muss unterscheiden können, wann man das Smartphone oder das Tablet für die Nützlichkeit wirklich etwas, was einem bringt, dann darf man das sowieso brauchen, das ist kein Problem. Aber eben solche Sachen, es gibt ja auch sehr menschliche Sachen, wenn man jetzt jemanden fragt, ja, kannst du mir jetzt den Weg zu dieser Pizzeria hin zeigen oder erklären, dann, ich weiß nicht, vielleicht gibt es da eine gute Freundschaft daraus und das gibt es dann mit dem Telefon nach spätestens 2 Jahren dann nicht mehr und ja, man muss da sehr klar unterscheiden, wann es nützt und wann es wirklich nur ein Gadget ist. Très bien, donc si j'ai bien compris, on doit quand même limiter l'accès à ces téléphones pour le bien en fait de notre avenir. C'est bien ça? Ou bien? Limiter, moi ça me plaît pas tellement ça. Rappelez juste un petit détail. Au début du 19e siècle, on a inventé un truc qui était la locomotive à vapeur. C'est un truc abominable, c'est un bruit pas possible, c'est une fumée monstrueuse. Puis on a dit c'est une horreur, c'est extrêmement dangereux. On a même dit que quand ces trains passaient dans les champs, les vaches allaient avoir le lait qui allait tourner. On a inventé des tas de choses, c'était terrible, quoi. C'est vraiment le diable en personne. Aujourd'hui, les locomotives ne sont plus à vapeur, elles sont électriques. Le TGV fait passer 400 km/h. Et puis c'est un outil qui est extraordinaire, qui sert à tout le monde. Alors c'est clair qu'il y a eu des défauts au début, et puis maintenant, ben voilà, et ça va encore s'améliorer. Je pense que c'est la même chose dans ce domaine-là, que ce soit les smartphones, enfin toutes les technologies de la communication, c'est quelque chose qui est vraiment très neuf. Hein. On est au moment des premières locomotives à vapeur, on en est là. Hein. Et c'est clair qu'il va y avoir des tas de choses, et on va faire des fautes, on fait des fautes. Et puis, mais on va faire aussi des choses justes.